Sarap tulog pampama. Kakantahan kita. Favorite song ni Pompom, Elias. Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah. Nagagalit ka, Pom. Nakantahan ka lang. Para pampatulog yun. Ulit. Yeah, yeah, yeah. Lo. Yeah, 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 yeah. Ay! Ay, makatakot. Makatakot ka, Pom. Baka maglapa ka. Ayoko na. Ayoko na. Kaya tulog ka na. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. Oh. Nakabukas yung kulungan mo. Baka lapain mo ko. Ang laki-laki mong yan. Tulog na, Pom. Tulog na.